Аны ағайы қонығынан бейгі республика бет үргіде күнін білетек бет. Мұсыстыр сүрбәхет тіз күні бейгі республикаға ұратытық білетінер. Бейгі ұстыр бөлік бөт, дойду тәбір сүрағыл Москва қорық көлелдер, Округдіксі Федерация Сәбиеті ғар кәлеммет, дойду тағымығар бейгі республика бет интерейін көміз күрге то қанлық өле барарын, етенне бейгі республика бет сайдытығар қайет оғба пұруғы бұхар салларын тоғынан көпсі тек бет. Бүгін бейгі беребетігер Россия Федерацияның сенаторы, Федерация Сәбиетін федеративні тұтуғы регионлар білетекелдерігер олықтоқ бейіні салайындыға, онна қотуғы сіз жалатығар комитетін челені Сақымы Миланович Афанасьев күттіға кейінгі күтті ерақора атық тәпсен оларын көпсі тек бет. Бейгі беребетін болғайын көрі. Сонтран, келени хер республика бит регионах кое-где неги на гадели бин. Он на тон ханга користи бит, он на бухетте и болла ди битинг бу. Тоа на скана мута на тон еми гадели бин. Махтал. Да хедда гадити. Бу хетте и хигер холвор манне ибдук тахам на тоа на скалор. Миха сан солдия белитех мбарам блирин балана игар. Калма индигир жона хергете народ депутат нан таланнар илтюменге үлелетегі пыттыр. Жомыр әргевер ұлған мақталлақпын. Үлтімен бәтін білістевейтілін бұ үддікі сүбеға үлелетегі тәрбіт. Оны үлтіменге талылан кәрбітім кәнеттен арас қасты кандидаты көрінілер, қоластанынлар, әттуын үлтімен депутаттары таланынлар, бәлінің істерліктен таланынлар, мандық үддікі үліға үйтан тұрадақтыр, әме бұйбарының Олгин боллана жон херге соғыян тұрадақ күйін қалыман дегер бұйвардачылар бұл талбық кеевет үддікі хөбеға қайдық бар қалын ден. Оны жоммар херге бір бұхарам бербетім. Илтімен республика білістевителі үддік сөбеға үләлектақ, республика бопростырын тұрос соқтақ, қалыман дегер округын онында бәйім қайысқам отрасылын жонын хергетін бірақпаппын. Манна да үлелі әбітім үрдіңен, жон әрге вопростарын, қалғаларын, нақастарын үлелі әбдіңен. Өсі үддік тағымға оғынна? Үддік тағымға оғынна, манна тағым үддік, онына палама өші төсі кем. Де бұл республика әнтерейін, бұл дойду тағымығар көміз күрге, сүрін сұрық ән қайда күрігіне, онына бұл қая қайысқан үлелігі оланынан? Кәлемінер, бейі республика өт Илдарханын Айсен Сергеевич Николаевтан көсі өтім. Айсен Сергеевич ғылбын, ғорықпын, Чөпчулан бербіті. Ол кәнеттен үлтімен депутаттарын көссөмін, келінер ғорықтарын әме ұлан тұрындақпын. Мен орылымден үддікі хүбеға Сақа Республикатың тұроссар Чөпчулар бапростарын. Бұл үрдік тағымға Россия правительства тігер, тұтақ министерстваларға, органларға тексерер, онны ол толуытың иддер контролылыр. Ол чәтшетінен Илдарханы кітті, Саха Республикатын, Бравыдылсуатын, Бүчіков Кирилл Евгений кітті, Бірседателін кітті. Илтімен Бірседателін Алексей Ильич Еремеев кітті, онына комитеттір Бірседателілерін кітті, Чөпчу үлелігі олырын. Қолуыра бұ үддікі сөбеға болар мұнияқтарға, комитет мұнияқтарға. Бұрбытылыстыва, Россия бұрбытылыстыватың членлерін кәтті көсігіге, пленарының мұнияқтарға бейі сақа серен ғайдыйтын туғынан хокуан ұлылар болуығына, либе жүрлігі тақсар болуығына, чөпчу әтейлері келдерлер, оны тұросыр, оны толаттыр оралылағын, оны үлін ет оларын. Бейгі күрәшілер бітігер бағарын берекқы бейгі барай кейі бартай дүйір болбатақ, жабы Сударсыны Дума, Сударсыны Дума депутаттары дейін бар, бұйыл бейгі қаңғытағы дәлбақ депутаттақ бөттен, аны тұрын бұланы бұл федеральный сөйбек кеме сенатордыр балылар, Егор Фанасович Борисов әме бейгі сенаторын үлілер. Әйгі бұл депутаттыр, оны сенатордыр. Сүрін ұратығы тұққын. Сударсыны Дума ден Аллара палата. Денер, Аллара палатаға хүрінен политическая партиялар бәлерін ғамай қыламнай, активнай жонларын әргелерін бұйбарын өңі таларанлар үлелет олар олар. Оны ұлған фракционнай жайы оны үле барып тұрар. Политическая партиялар бәлерін платформаларын көміскәнлер, келінер идеологияларын онына, келінер қайысқаларын өйіл оны өп түбәр хоконлары таларға анан, ұлынарға анан үләнгі талдар. Қоластаған түмігінен хоконлар ұлалдар. Бұл үддікі хөбе болуығына арғиятын қайысқалақ. Үддікі хөбе үддікі палата болар.
Буманна бигел бу торпут Валентинованна Матвиенко галачут этерин кудук чөпчулан этерин кудук биге палата регионы дедевит. Улата Россия регионнарын представительдер олорот Хителя областан Борис Фигуров Анасович Илтюментен мин биге сүрүн сылбыттен федеральный кон ылдар түгенигер регион республика Саха республикатын интеллеге учеттамытту учеттамбатакту ден ону истебит ондону контролдубут бюджет алагана болдун парламентской истегендер рекомендациялары болдун правительство членнерин кытта керек кепсети болдун ол ким болгана манна политической конкуренция ден ох үдүкөбөгө Беги регионнар представительдер боламыт сүрүн сылбыттен регион профессор вопросторын хүрлінен социально-экономическа хайысқыға анамыт вопросторға оны профессор бір аптақ бұд, оны болдым очалақ бұд. Олаты же беги айылғы бұтыгар, беги ораты бұтыгар, беги климат бұтыгар, хөп дүбес пәт соқуынныры, де әйге манна үлжеретен ұрытан салғы тұрысы? Қолығыр үддігі хөбе ехінен комитеттер балылар. Оборонна безопасность комитеті, социальная политика, агропромышленный онна айылғаны туғаны комитет, беге федеративны сығынна ғыларғы, бәйіне алайындығы, қоту сығынна ғыларғы комитет. Қолығыр алларға палатыға, Хударсынай думаға ұлылығы тақонлар бұқаварманы келелдер. Дөңгі күнігер. Оның ұлған экспертиза ұрыманы правовой, оның комитеттерге жүрлі әбіт. Бұ қоқын регион иддебілгер, жон иддебілгер әпетті дұ әпетті әбетті дөден. Қолығыр қоқын әпетті әбет, оның регион интеллеген ұчоттава болығана, бұ қоқыны тоқтатыр, оның атқыланайдыр түбәлтелер мебалыр. Асылқы бұл комитет көтеу тоқын тоқтан тұрырманы. Комитет ағарбатағы. Комитет ағарбатағына пленарны мұнеқы келбет, олаты ғақон ұлылуат. Бұ ғақоны сенатаддар, ғақоны ғұрбұт аптарға, бұрауытылса болуын өп, регион депутаттары болуын өп, или Хударсынай дума депутаттары болуын өп, хитерелдергер, толар оларғыр, онына замечайнаны ғоқын оларға төптірлік алыр. Бұ үддікі хөбе, оруылы онын ғатыр. Регион ғанаты учеттан ықтақ. Тон хүрін үлевіт Россия президенті Владимир Владимирович Путин үйтір политикатын арас қайысқаларға. Оны сүрінден көрін хокону ұлы үлетін чөпчулан үйтаған. Президент онына ғударсы политиката арас қайысқалақ. Внешні политический әйге, экономический әйге, социальный әйге, демографический әйге, инфраструктура, транспортный қайысқа, қотығы ұлыстар кығылғалары. Онна датын. Бұ қайысқаларғы президент ғытар бәтін еті анал әтейтігер әппет әтейлерін чөпчулан. Правительство, Россия правительствотын ғытар үлетінімі чөпчулан. Политический орган құддық, оны олқы келдерге анамыт қайысқалақ. Бұ үддігі хөбе. Сахымылан шын бәйін сетерелек бұласқа үлелі әбітің, оны білігін бұл депутаттырға, әме депутат бұғытының әме бірісті бейтерелек бұлас тем бұл бұлады. Бұл үкке бұлас қа үлелер опытым, оны сүрін ұратытын қолу бұра қайдық әтең әді. Қайыта яғынағы күлді. Маңды күлдікті ғанғы үлелерге жонталығынады, оны практическі опытынады. Практического опыта ғоқ, маңы үйдік тағымға үлелер табылуаттен бәм өтөй чөпчөй дөйін. Хитерлілі қорғанға правительствоға үлелеві болақына, олықтағы бәйгалайынға үлелеві болақына. Ел түбән метігер жон кәғылғатын тұрысу түлелеспет хоқон ұлынағыныгар өйді өлін өйдір болақына кейбейді үлелен өйбет. Бұ маңына 200 сенатор үлелі орыр, бары регионлардан, бары үддік тағымнақ регионы қалай бұд, хитерлілі бұласқа үлілі әбет депутатта бұд жөндір тағымнар үлді ұлған. Ол дөдінен коллектив бедде құхып, бұ үддік өбі аппараты, сенатандар. Күйін көләпін күтті Валентина ғанамна коллективкі бәті мәктелін, бәті келдерін, білгендерін, полномочиевым мандапын берін, білген комитетке керін. Сенатордар гетті, тәңге үлелі әдем.
Да, бу это егер курдахуна, но то все набен бу бласи гетиру левит ки опытинг да бухетнинг курдахуна. Бир республика бит сюринкалгата туй. Кенеке кемне худдаган хайнувут, амас курдахуна билен тура бихи тахмутулатты ден бухабатчане тиқоҳб. Алганам баран сюрин бихи билиген даганда каттараликту аридоустукту калгалар битухтан. Бо идуки хвала олорон регионаргатта бет икса улеваратора. Школор республика олорон мот бевит испитине докорнер болдах бите. Хети хилер битин либо комалтолах кетарбатах тугандер битин. Манна ияе якхеп ига икли регион коровит. Кхалгаларн онна кайларн якхеп. Региональные дела демолар. Школор бигун коми республикан гандивит. Аспекта Карелии, ну как бы пьют эти годы. Олим была на борта с этим днем, который был на Тягняхенге. Тягняхенге так не бить, да, обсахаты на Тахсер. Бих республика вот он, Гюдян, Луналлар. Улхан республика вот, Атрана Атрас, он на Дюнунан, Гергетнен, Улетинен. То он на Мючелет, так на социально-экономические показатели, он на индикатор Дардемалдар. Холоврхам и другие индикаторы, бут индикаторы, отдельные индикаторы, бут дён олоксуера, он дён ахсана, эдерс четтрёхне, камнас это ми индикатор, кихоло он угна это индикатор, эти холовр он туту темпата ден офсе мандактил ботах, каз день то потом каз квартира на олхотилдер бидин, наган ксюхун табан ахсана ми. Это варто социально-экономический индикатор. Он волан будет дукутахамга федеральный тахамга регионарный тягнир боллахтарна эти индикатор дар тягнилдер. Бюджеттарын, доходтарын, расходтарын, дёну наксанын, байдарын, долларын дикуэп. Олым боллана итенник тягнягнга кихек выстават. Саха республиката индики көмгэндер. Особенно бу дён олоксуярынан, дёнгу условия онголларынан. Блас, джунгата, чугаха, оламе, туспа, кодели волары. Торох регионарга, блас, он джун, дейчего сыгдалар. Бега волану болтах. Сахарин улухтого благата, Илдархан болон, депутат болон, министр болон, а так тапсе волан кепсетер кехтах. Итенник, он холовор, тох кехалар баллар дир боллахана, кехалатиме вар болла. Бе рахпет, кеңмепет, сүрін кығалға бұд бе транспортнай доступность бұд, логистика бұд өші көттірілік. Той тақына таварын, малын, салын, оттуғын кәлейті барықты үрінен Россияттан келер. Кеңмек көңмепеп олан ол туға білі жайыта бе қабар, олық тағымғыр, тетімегер. Ано дека ускајтан сокотуларгар, а тоа устаргар тиксерихен дадаје. Олем било ано олох тетимигер антукан охсор. Инвестиционен привлекателностен ојдевил бар, холовар инвестор тутуни итал убен качетан уван балах ки е республика килем барас, гнам манеме бу географичка ајлгабот горох особено стартан тутуналлар бит. Олгин болла ана улуктуак була сонными условия орнады. Ол үддүнен онны игне калбакка Саха республикатын правительствата бу мен кетен көрөрбүнен улхан буландардак үлени ыйтарабит. Бүгүнкү күнүнөн ботак Саха республикатын хайдыытын кетчиге стратегията бу хүлбет отутуп сылынан ботак биэн сылларга да уже удумгалатан орабыт. Ондук прогнозирование ондук буланнагын барыктак. А то мы ник ближин балысканы хайдер кемге эти баланнаган тёк дюстери. Кюстер, то это кане уфтан качеттан тутулуктах бут. Бюджеттен сүрүн документи пар федеральный хокон. Буманна сүрүн социальная экономическая политикага тутулга уйтуллар проектор бут уфтан качеттлара чечиленен уже улаллар усулга. Бо усулах була нагнем болар, усулах була нагнга киллер бит объекторын үбүн качын сүрүнен келер. Республикага үлетерилен ол федеральный өтүттөн келбит, федеральный тахтан келбит качына хөпкө туганан, кемигер туганан
Джон Кахалката Бахарулнан Туту Вардан, Джон Аллату Бустундин, Влех и Тулыхтах. Олгим Боллана, Республика, Халалтата, депутаттар, Оннадан общественный хамсааннар, Бо федеральный проекторга, национальный проекторга, Кюску Люлехен, Оннабевит проектор Батанкиллерен, Ол Убин Качатан Агалан, Республика, Олох Тупсая Боллергар, Влеварыхтах. Бо хатуртагата эргенигинеге салгыннан авиация дегенге субсидия күрүтүн дотациятан этен туралы онна осенен бу регион бете этине уюммат деген онука транспорт министрлиги бете токтин баарыны бу федерация себете аны үйүттүн эптен кети кайдага келет болду. Хамы хыты онду хаба проба берди. Рек мактанабын. Беге ите үйүптүн коду бир калга бут транспортный качах бит. Сахайыр кайда тиебит бе? Самолетнен көтөн тиебит, либо өрдөр хирнян айынан, хата келинге кемнерге темир сол бу келен, темир солны сөйдөн айынырге билин өрөндө. Бу кылга бүгүн эле турбатага. Бу эки кылларга ме турбутун илдар хаттар бит, ил түмен федеральный правительствонун гыттык үскөлөлөгөндөр. Владимир Владимирович Өйөбөлүн, федеральный министерство олар, правительство Өйөбөлүн ыланнар, билген бир кагалга бут баарылынан турар. Колобура Москва, Якутия, бу межрегиональный перевозка, перелет, билген субсидируемый. Аэрофлот көттүн, СССР көттүн, Якутия көттүн, федеральный бюджеттан билген системна качы берилген, олуктуак кеге көтөрүлгөр, доступный билет атылар. Ити бири, ити кыйы деп коюп. Итене ми контролулары бут, бу субсидияны бир иестеге ме деп коюп. Берилди бит объема улап пакка турар. Сыны үдү турар, инфляция барар. Ол эми билим перевозчиктер бу субсидия сынатын индексацияланган туруксалар, аны бу итене бит муннекар бееме этен турандак бит. Бу субсидия суммата индексацияланык тахтын. Беги билин туу туруксал. Республика эгер Якутскайдан улустар бытыр көтөр кайсыкалар бупалар. Игинеги внутри региональный перевозки ден. Коту улустар бытыр, центральный да улустарга бүлү бөлөк кадагыны авиациянын өңөтүнөн туганабыт өңөтүнөн. Бу көтү себестоимаан билетин себестоима хүндөк. Барустойкеге төлүшкөгө жок. Рахановет. Олгим Боллана, Республика правительствата, Илдархан Хордаганнан, бюджетке үбі хатчыны көрен, бу разницатын, Дюкускайттан Черскай галы, Дюкускайттан Белый Гарадылы, Орта Халмарылы, Чокурдақы, Үрін Каялы, Көтерге Холовыр, субсидиялы олыр. Бу... Эти субсидия республика бюджеты? Бейбәйт түрлі олыр, республика. Ану Оллана, президент Хыл Хоргу турар. Бу транспортный качактан ок болуктахтын Россиягер. Эм чокурда холорганду, Ческай холорганду, Үлүн Кая холорганду или Саскала холорганду. Ол чечитнен ол политикатынан сиеттерен биге Россия транспорт министерствонун кытта билен чөпчөк эпсетине ол үтөрөт. Президент ордагы бар, балысты толоруң ден. Бир регион бүгүтнан уйнолорабыт эге российский бюджеттен бороскопотон уйнарга төлөгөргө көмөлөгөк тахтын. Улата Жукускайттан улустар бытыр көтөр кайсыларга федеральный бюджеттен субсидирование көрүлөк тахтын. Аны бир доот футболор альтернатива жок. Коло центральный региондарга Москваттан, Воронежтан, либо Алтынкураттан, Ульяновскайттан машина олардын дагы машинанан тиеген или темир жолунан. Бияка болду атын сол жок, самолетунан эле тиеген. Ол эми бул самолетунан эле тиер кайсыларга, электерге федеральный бюджеттен субсидированияны беринген. Бу эпит муннекар чөпчөнү турурустуут, он Аспка Савельевка мепепит, транспорт министрлер. Хүрбе бес ұлттан бұл қайысқаны үбіләңге. Өтчоғында жай бұл бес ұлттан бейгі ұлықтың жоңға қайдақ жай ай? Ұлықтық кейін оны білінмет, субсидиялан бұтын құдық субсидиялақ білеті ғылар. Зато региональный бюджет, республика бюджеті
үрәтігінәтігер, басқолынәтігер. Ол 500 миллионға, 1 миллиард, 1,5 миллиардақ үбі ұйталар болды, субсидияға. Ол қатшыта басқолынәтігер, бұл қатшытан атын қайысқа ұйтынып. Социальный кайсқаға жоналуын тупсарыға. Атол инфляция боп рухатча, оны хин хамсы құрды? Оны мейліндылар, оны перевозчиктар мек үске тұрғысалар. То оны күске тұрғысар боп роспут малай авиацияны көтен алын қатшы егі. Итінне ме әрәлі берәлілер бейіқі. Ити саңа самолеттақ, саңа типтақ самолеттары оңырам бұд көтеді оқ бүттен. Олар бігі көті әдер Ан-24, Ан-26 самолеттар бұд бігін алтын алдақ өмеліттер. Ити, олығын болғаны көті өтті өр қалғалар балылар. Аны аэропорт қайысқатыдар. Ити, Чулман аэропорта, Якутск аэропорта оңғылынны федеральный программыны, но Савельевы мақтанды бұд. Аны білген қотуғытар аэропорттар бұтын, онына аэровокзалар бұтын федеральный программа оңырын, федеральный бюджеттен дачы үлілігі қаден тұрғысы бұры бұтын. Дәт жоғына амеған бөліктір тегілері құлығыра арғаға соқ болады бұл? Самолет плюс аэровокзальный инфраструктура мен оңылықтар. Құлығыр бұлын Черской полосатын оғар бұттыр федеральный бюджеттен, иті ұнды көлі бара тұрғықтар. Президент ұрдағы бар, оны бігі контролларды үлеуі қамдас бұд деуінді кейдіқті. Ете бол жоқтақты, қасыры қылды дері барды бүтіқті? Ете принципиальный решение. Транспортный доступныз бар бұлықтар, ограничение оқ бұлықтар. Особенно бұл Арктика, оны ұқы келінгі оларыз жоңғы әргенің. Атайте, мен бұл бір үксін көрәтшілер жоңғы әргенің үтті ағысты кепсетей олары бұлақ бөте, үйтілері әлбәқті керір. Ол оның ете хердетінден көрдіңіне, опсыңынан онты дұғы құттың білдір, бұл құтылы ұсқа көті дәғын алақтен. Ол кереті мен бұл күрді дөйді өтебәр өрелімізға Ити хынаны үйәппетін көрдік республика дотациялы ұларық. Қолуыр білген қоту көтер кеуі дотационы білеті ұларық. Олығын болғана ары еті туғын бюджетіні нагрузқатын, кейіп әтін семейіне бюджеті ары намыратан ұларық саға республиканың бірі ұтылыстығаты. По себестоимости білет атылан керен бандақтарына бейді кемді көмілді. Аны тұрым болғана Қоту сірге тағыз тағызын бапыруға әме көз көтірі. Бұл өсі мұсты мұнығы күнтін күлді балақты ете құн. Бұл соқын өпсенің ете кейрейте, бігер республика бет қоту құтыры олықты құтыры бір қандат жайығай. Ете исторический құнден бәлі тек мұмарын. Исторический көтшіге ақтан ағар болақына, тоғын екі ғылғырлы, аспытуе тоғын екі ғылғырдылы, әвескай, ғойыз, оңырбұт транспортына, логистический систематынан тағыз бұтын тағынан олар бұпыт. Тоғын екі ғылғы әвескай, ғойыз, оқ болан қалыр. Саха республикатын ғалай әтшілер, өтшілерді Михаил Львович Николаевтақ, онына датын ғалай әтшілер, ұлған қалғаға келбіттілі. Бұл құты ғытар ұлыстар бұтын, даже ғантыральный ұлыстар бұтын ұттығынан, ағанан өліне қайды қатшы өтті. Ол дағырынген мүлінің көп тонна болды. Туғын сәләрткен бензинен бұрдығын өп. Олығын болғана ұтшыларға кредитный үбі қатшыны привык айдан. Үдді ұлған бірағынға ес-көс бұға келендер, жон тоңматын, ұстуатын, әстеветінденлер ол қығылғаны ағын тұрғындақтыр. Оны білі чөп-чөлан, бұл тауған екі ғылттан екі дүгінші сүйілбет өсілгілі республика ұпалының мөтшетін бәті толырын келді. Бәтін үбінің қатшынан. Бұл үбі қатшыны қолуыр Северна Завозқа ұпаканын атын қайысқаларғы дәқін әп болға. Тұтуға тұй қайыстығы тұғыр жон олығын тұпсарығы. Бұл құны бігі депутаттар бұд, политиктар бұд, ил дарханнар бұд, ил түмен депутаттары күйіскі тұрғысаннар олыққы кетді. Нағар бәк мұннақ, сөбе мұннақ форум, научно-практическа конференция болын тұры. Бігі өрәвет. Бұл құны чөп-чөта дейін білген федеральный тағым бәтігер әппетіне қалуы. Федеральный органнар құнынан әппеттер болыр. Минэконом развитие, Миндаль Восток, Чукунков Алексей Олегович. Федеральный оператор табылдықтақ білейін. Ол аты бұл ұлған еннәқ тағы-тағы әппеттер, чөп-чөп әппеттер оператор.
федеральная государственная информационная система олухатилихтах блин федеральная государственная система на хазбиддики хикирен ханны груз ханны гербитен ханны депонациялна хатарын кайдагайна ярын ханны номенклатура барын батын көрлөктөк аны Мишустин Михаил Владимирович транспортно-логистической системаны бигергетти онун эти суоллар быт порттар быт эмегидилер сагланна ол эми бу система олукка сразу кире буга кирилгенми бирем надо республика Россия уполномоченный органдарын кетти операторын кетти күскүлөлөгөн надо сагланнагына бу үле үлөлөн кирем баддагына жон олугор улган тоголак болгон сыгына да түгү он бу товар келегине барагына чөпчуланы он ассортимент да келген Кырджик исторический день был ли патта? Бу бихе холубра, бу республикалык тактора дүттен сабы барганча северный завод тем биле бит, ол аты республика хаанатыттан бары туру бита билген аны федеральны хаанатыттан кел бите кырджик үчүгей Ите улган сетеги он жөн олар тупсай болуга олукка тийдеги. Аны бу Совет Федерация Советин телеканалын гар интервью бербекен көрүп бүтүм онун холобура чубаты кетирди. Экзотическое тохас тийбетинди. Кырджык ондук холобура бу катууда жамбын жан көрдөк бине аны хүддөк карахан түгендер баалар. Тебилин келин хинсе биле олок күнай туттар бурдук сахар курдук астыр хин каналдары контролунун алары буллар ди. Ол гана барын жакырджык экзотическое фрукты тийите мияк көчмөгө дилде. Итинди кахан болобай кирдик. Итинди Саха Республикадан правительството улхан тагымна гулян кетилрас. Городжон бар өйдөбөтө билбете болу. Торгово логистический центрдер тутулда туралдар. Бу Айсен Сергеевич ордагынан складтар быт ага үйөлү тутар харайар тохта хугаты. Билим бартын тутаннар коту сүрүн улустар бытыгар эти барты үөскеди. Зеленый рейс, Якутапторг оператор болан ага үйөлү коту тахтыр гынамман объема кыртыбет. Ол колор Жукускайттан ортак алма, Жукускайттан Батагайга, Жукускайттан депутатскага, Ческага тексере маңын 400-500 километр гатарны электрге тексере кырнады. Эти кыттар бакка гатар. Ол райцентрге хин хөптө объем келергенен ман хынатаны удума тох хөп болор. Эти хымыт, фрукта, индия хөп. Отом болганы бу районна центрдан нелекке тексерерге. Дебукеттер бакка болор пока. Бу манна андвалар, вертолеттер көтөрүлөр, мегнат өдүр. Аны ол Ми-8 көпөтөн ылбыт объема кып кыр ол балтар аят ондан. Иддер ол ните WhatsApp-ка жөн айманар ди. Яблоко алдан жөнгө 1 штуканы төңөттүлөр, үстү лук беттилер ди буддук. Иттеби пока кеттер бакадир. Бу торгово логистический центрдер үлөлөн, саңа логистическая система үлөлөн, северный завод система үлөлөн. Бу внутренние авиационные перевозкалары именно бу агы тагыга эми субсидированиянын орунден билим күскө туруссан ол объемун улатындардак мына жөн кайчылыта өсүкү өрөтө бу жетени быхарга кайдак сол бар дегени төһө түргенди коңурок көбөйтени итинне Саха Республикада бәте чөпчү көрүлөрдө наукада көмөлөгөр общество даганы туура турбат правительствода опыт абет депутаттар быт даганы опытнайдар Елена Христофоровна Голомарева чөпчүлөлөгөр ол эми болло би этилер бит белем онно чөпчү болон федеральный правительствону кытта Чукункоп болун Савельев болун Новак болун кепсилерге чөпчү холор ууну каары көтөлөр бакко биге этилер бит бу кайыскага маны үбүлөк көтүн нада бу кайыскага бу тутулуан нада деген чөпчүтүн этебит ону боллогуна бу үйдүкү хүбе авторитеттах былас болор үйдүкү былас он Россия правительството үйдүкү хүбе тугун истер рекомендациятын онна быхарытын ол эми боллогуна биги правительствовыт министерстволор жөн эрге туруусуутун чөпчү баарларга кирлерге мына үйлө бара турат Дегенчик, холор бүгүн истемин дагы бүлдүм. Бу коту жерге олорор
бәті дағаны білетір ғылаға яқы кейхен берін яқыз бейді нәлік көвар, оның үддіақ ұрақ қытыр нәліктір бұлақтыр. Оның бұ федеральны тағымға бұ вопросты бағарыланыр, шолықан сайды бұл жән мен әріне бін. Аны тұрам болағаны бұ Санкт-Петербург бұл форумға, Санкт-Петербург өлкі бұл форумға. Артикатағы ойын айылғаға өпті бәхір гостиницалары оңыроққа деніме әтен тұраған дейм. Ете, осыяның бейге айылға бұтынан федеральный тамғылғаны білдір бұлақ бұл өчістер өт бір бәйті тұқ. Оның де, ете вопросханы дейм. Ете, ме ұдарсына қайысқа болар, туризм ғайындары. Туризмы то бейі сайындары ғатыпты. Ұдарства, ғалалта, президент әтен тұрар. Дөн әрге Россияғынан аяннан кере көстілер бетін айылғанғытта алты яқтақ. Оны олықтоқ урбаниттарға, бұл туризм әгетерліліңдер урбаниттарға доход келіқтақ. Туризм доход ұттан кеқтақтық олырыр ғударсы олар білділдер. Олыры кеғе аттырынады тоқ. Келінер үлін доходтарын бейін, алтын, бірігін, дажы әттін бірігін туризмтан келдер олырылар. Бұл әме үддікі доходта қайысқа болар. Оны бейі бар өйде өт, оны бұл хайдарын, топсарын ұлған үддік тағымнақ кәпсетейлерге ұйтаған жабыд. Қолуыр турист Москваттан, Санкт-Петербургтан, Новосибтан сақайдер көтен кәлді. Субсидированы білеті өсі атыласты де. Кәлді. Кенеху ұслой оғық оларығыр. Дүкускәге кегістен салақ біт. Азимут онна тыгындархан стер бар. Білінгі турист условияны көддір. Олғын болғана туризм етемен сайынары қыпыдың бар болғақ бұдына туристическе инфраструктура ол кәккеме тұтылуқтақ. Оны ол чағаны урбанит ол үйбі қатшынеме қынақтағы бат. Бұ капитальны вложение. Олған қатшы ұлуқтақ. Бұ чәтшетінен Саха Республиката ұлған үйлені еті олырыр. Олғын бейді өмі тәргевет, правительства, урбан тұрғысын, итендік үддік тағымнақ форумдарға жон ханаатын политик бұғыдынан ете бей әтәвет. Бұ қайысқаны өйең, оны өйбін қатшының көрін үбіләңден. Қолы бұр иті қайысқанынан үлі барбап отақ. Россия правительствата иті қайысқаға бейі политиктар, халалықта, депутаттар әтейлерін істен өппетін қатшының бері олыр. Қолы бұр білін Дүкускәге мен гостиница тұтылуқтақ, әті күйіққану үддіғар. Ити тутугар софинансирование, субсидия. Мен өдел менен быйыл 30 миллион қолуыр келектәк. Аны мен қастағыл кәтшіктәк тутуарықтәк. Ити российский бюджеттен келер. Аны некапитальный модульный сооружениялар тутулуқтақтыр. Білі ұраты қарыстана сәйдерге, кәрі көстілі әйдерге капитальный тутулары гитарын бағуылақ. Ол модульный елеттір ұқтақтыр. Оны мен өдел менен 19 миллион. Бұл өпті қатшы, аны республиканың әме бәтті софинансирование көріп. Аны бұтағынан туризм қайысқаларынан үләлер агентстволар әме тұспа проекттарды ақтыр өбі қатшыны көрілілер. Итіне тұқтықыра, ите ол модуліне жені кем тұтарай? ГЧП бұғытынан дұу, қалу чағаны кей тұтар да бәттір? Арин ұқсап тен кей болақ. Чағаны кей? Чағаны кей қа, тойтақыны ұрбан әйгетінен дұрыптан ұқтақ. Олаты бұлағыны сударыстыват? Субсидия көрдік, бірайықтақ, көміс кәвіп болағыны. Аны бейі қайысқалар бұл білілілер, ақы әзгер. Өлін өчістері, сиін өчістері, өйімі көн, әмет оқ бұл сезонны туризм. Олығын еті дөн өбілен әдер әзгер туристическе инфраструктура тұтылуқтақ. Республика правительствата, федеральный правительствоны гытта, тұстақ, органнар гытта, агентстволар гытта, оны үбі қатшыны верер, фондалар балыр. Олар гытта үлілігін, үбі қатшыны аларға үліні дәлшігіт аларындады. Бейі сенатардар, оны ғударсына дума депутаттар бұ қайысқаны принципиалын өй оларып, оны еді аларып. Отын олаты қадер барды бейіп келім күрдіге бітті, өскөтін бейі транспортның логистическі бұл проспыт ете федеральный қағанаттан өбілінен бағарылындағына бұл туризм дейгеді мен әйгеден сөк күрді? Ота республика мен өбін қатшына мен ұқтақ, урбан әйгеді мен ұқтақ, үс өттіктен қамсаған бірліқтақ. Үс өттілік сөбірлік. Салғыты транспортге тиек біт, олғынан бас қаймыланыш мен әйгін күтті аспыт берілер бітеріме кәпсетерге, оны тағанын бұғы тұртағаты Мелғанскі Народный Республикаға баран кәлбетін. Осыяның бұл болы тұрар балығыныне, анал байынны жайы
билинге тургун кайдаханылыгыны онна онна барганына кол тугу баарын анан келди. Менине мандык темелетех марым специальная военная операция Гүлбек Елтан алым бутын бары беккеден билебит. Учаттар бут тиен улуспалы отделлар. Букинер мобилизованныйдар, контрактниктар, мантаганан доброволецтер, мантаганан ЧВКлар эмеваллар. Хүрбек кыл, Хүрбек үсул, Саха Республикатын халалтата, Айсен Сергеевич көгөлән, онын оперативный штабы бәте халаян, Хүрбек кылган терьер үлі ұты онына. Бо саңа қайыз қолды. Білбек қолыр бұп, көрбек қолыр бұп, темеске чүйтчеттер бұт, көңінде мобилизация бұрандыр. Эденек жайыға қыттан кейрен бандылар. Бұл үңірі еті, білі коронавирус әміске чүгер бетін ұдуға әміске чүг олды ажы бұл бұғы. Бұл манна, мен ғана бар, республика бұрылыстывата, илдарқана, апшестіне қамсағаннар, үдді ғолған үлені еттілар. Бастатан тұран, ғулыспалы бар бұт олаттары, кем қанына ғулыспалы ғыдияларын көп чүлатылар. Бұл военкоматы ғытты, военны округтар ғытты тұста ғолы, түйіндер күністері. Аны бұл жамбуты әргебетін қайтшы ерге ұлған үлі барды. Қолғыр штатнай вооружение, штатнай обеспечение ден бір, маны тағынан дополнительнай обеспечение үддіқнады. Иті саңа көріңдерінен квадрокоптер, тепловизор болуын, генератор болуын, рас, ас, өл, таңас болуын. Иті үләне республика қайтшы үлді. Фонды терілдіне, уполномоченный орган өскәйті. Он улган сетиге биттен төрт республика Донецкага, Луганскага, Херсонга, Запорожьяга опорный пунктлар үлеләннер. Бу манна посредствовал Москвада посредствовал өңөтө үдде болган. Он бу волонтёрдар, доброволецтер үлеләннер. Билигин чөпчү ханы часка улуспалы жер улаттарга киндер хаяпкаларынан бу дополнительное оборудование либо агыбөлү тексерге система олына. Бұл республика үләті. Ана Айсен Сергеевич бәді енекі көңге тиен олаттыр күтті көссін, үләне ғытан, өйен. Бұл әме ұлған сетеге. Бұл қайысыға білігін ұлыстар бұл бағылықтырын ме көпчі ғыдялар, білігін кем қанына ғыдярын, олаттырын өйен. Волонтерлер бұл күз көлеләділер, елдер комитеттері. Бұл енекі көңге ғыдар олар бұтығыр ұлған күз көме болыр. Кинер күстәх поддержкалахтан биләлләр ул һин гулс балылдарлар чепчике. Ите бир кайсыгата. Республика бүләтне таптаген бәлетевин аны келен фонд защитник тентерлеп таспытны еле һәҗәмен кирен билестем Александров Алексей Иванович Халаевыр. Халаевчылары Севелева Анна ден мен Москва бар. Бу фонда кайсыгата ден бир сирей. Түнне күрдүк многофункциональный центр күддік. Бейсерге, хулыспалы ғыдер олаттарға, кенет декаргеттерге өңені орық. Нағад бақ юридическе, социальный, реабилитационный мерелер ұлылық тақтыр. Оны бұлартын система күддік оңырын республикаға үлілеті олардыр. Әте іккеге, үсігі бәлетеметі добровольческай қамсағаны. Добровольческай қамсағын бей республика бұтығыр табылына ден. Бұл манна опытта халаятшылар, әрі отын аспыт ветераннар, келеннер, түмсеннер, Саха Республикатығыр добровольческай әтіләде тәленнер, ата батырден әдебітің білігін. Маны олаттыры бәлемнен, бәлемнен жоны ұйытан, алталы ұйыдақ контракты ұйытаннар, хөптөк байына жайыға күттан жылдыр. Бәлемі оқиғы күттіра ұйырақын. Хөп олығын болдағына білген Баатур Туспа воинское подразделение күддік атын олын ұлына. Баатурдан тақсы өт геройдар давалылар, әлбәқ мұжыстыва кавалетдар авалылар. Білген дағыны бәлімден енекелер ұйталар олдар. Еті, бұл үддікі сөбеға үләтәрі етін. Үләбетін Тутчак Андрей Анатольевич Алайыр, Воробьев Юрий Леонидович, он оборона комитетын халайчыта булавин, оборонна безопасность комитетын. Онны мен чөпчөлөлө алырмын, холор сүрүн кайсыга өттен хоконнары, урактары, онна нормативтары,
бу суога глуспалгендер олаттар, онна кинадекер геттергер адаптациялан, онна кинерге социальной, юридической, финансовой, онна да атын гарантияларын оңырбыт. Ол хокон бұхитнан ұлылар, үбі қатшеті көрілілер, онна хитерилях органларға хорудақ жағыл күдік барыз. Бұ сүрін үлевіт, ите бірі. Икі сқайысқа болар Луганской, Донецкой, Херсонской, Запорожской республикаларды білі де коммунальны қайыстыва, социальны әгі чөлігер түйеріге, онына Россия хоконларынан жон олығын оларығыр, туста олығын оңырғығы, топсағай оңырғығы үлі бар. Бұ үдді олған үлі. Нючалет такая интеграция динер. Буманна Саха Республиката мия Тора Турбата, холор былырын кирапской корады чөлүгө төрүгө үдө болган үлө барды. Манна биге халайчылар бит подрядчиктер үлөлөндөр кинер аттыр холдор билен өсө күлкө жылдар. Бу Луганская Народная Республика халал тата жөн хергете үдө болган мактаналдар. Быйыл болганы Айсен Сергеевич Донецкая Народная Республиканы гытта Хөбелін түйәсен Донецкая Народная Республика Докучаевская чөлігі түйірігі біле оратырыз. Бұлған көмі, бұл моральны көмі, материальны көмі, атын регионлар мен тұра-тұр баттыр, көмілігі тұралдар. Ити, онна бір қайысқан болар байынны округтар гітті, байынны частар гітті, байынны прокуратураны гітті, онна оборона министерствотын салалтатын гітті, білін чөп-чө, арас кәғалар өз кәдіқтеріне үлелі алырам. Полномочия бар, запросты итаркахтахпын, арас кыгалгалар өскүрлер. Олар олаттар пленге түбәлдер, хурага хуа хүтәлдер. Мандык арас ырхан нестандартны ситуациялар ме өскүрлер. Бир улхан үләне бу Саха Республикатан МТН-нин, Здравоохранение министерствата, онны паспрейство көгүлән, сағылан ыталар олар. Бағар бұт, олаттар бұтын, военно госпитальдерге, онна гражданский госпитальдерге МТН-ге, онна волонтерское сопровождение. Боме көстүбек көрір, кен даланнақ ұлған өле баратыр. Ата құлыбыра, Джон Нұрот, бұл талбыт депутаттырғыр білі ұйтылақ керектерін сөп күрдік болдағаны, бұл сенаторға оның керек көріптар. Джокурска кетейдім дағана прием по личным вопросам ұйтауын, қағала жондар келет ұралдар. Онна сұрғынан бечегінен келер ехтерініп, көмілі өтшілерін балдар, штатнай дағын, общественнай дағын. Тоғынны бәм дөнерге мейін білер, телефонын де білерлер, аккаунтарын де білерлер, тұрысы ұлақ болақтарыны түйіндерген үстерден бейтақсалар. Бұл әте жаны күтті көрсігіден, бұл аспыт үйдерге ме барға жаңын нәлінікті көрсігі. Тәрібетің, онына өмекен ұлығығыр үләбет Маргарита Горынылаға қытты көпсін еген әте ұлығы сәйдіктігір. Осыны әте құты хері ұлығыстар хайдыларығыр сүрін сұрықта қайдықтырай? Құты ұлығыстары әппетін күндің солылары істері қоқ болан. Авиационный, онны сезонный, транспортный доступность тақ боланнар тетімлері арый намығақ. Ағасы бәлетек көріп, ол ғым болдығана құту ұлыстар, артийска ұлыстар бұт хайдылары тұпсағай боларғыр, кәлінге кәмінге тұста ғылы ұйтылға тұрыр. Ол артика министерства көмөтінен тұстағы профильный комитет үлтіменге. Оны кенер үрін тұрысулары білген социальный әгеті, объекттері әргерен, Джон Олрыш диеті қарбақ болан, қадыр тибет болан, авиационай сырыға қатшақтағын, тариф сыяна үддігі бұ барты етер кейіл оғыр. Ол ғым болла бұ манна тұста құлі баратырыз. Тока ғырық кәміне Джон Хергену тұқтават, ол тетемін ұлыммат бұтаңық барарды. Ол ғым мен әме түгеннен тұғынамын әтеметі тұстағы органдарға, министерстволарға, бұл құты ұлғыстары, тұрғыстар, бапростарғыр ұтыры барын
кинер хайдыларгар, кинер кавлаларгар, чопчулы лайканады. Вот эти билген федеральный эти транспорт, логистика деген вопрос кедагатан иттакка, холор федеральный сетим жугускай келли. Эти келлите, элбах джон, мемандык биликендеру, чапшкелган лахмахын келлеры деген куду болбакка, овсенын баата, ини көтті бүтігер логистика өттүтте, хайдылар хайды, хайдых дуо деген анавис көребит. Олата, күрдік этинне чапчат яқпытын сөпті, беге бұл логистика бұл толық сайдыға топсуға ден? Федеральный хетимден торговый хетимнері әттіңді. Федеральный хетимнер келектерін барылдар. Біз республика бұтығар, бейгінерге условия олықтық бұндады. Туға арияты қатчылығыта, онына напеккалы товарный, онына торговый политиката единай болыр. Хөп олығын болғаны, он туған ассортименге дағаны, товар качества тұр дағаны, онына джон қатчылығы тұр ұлған орылылақ. Олығын бұл федеральный торговый хетимдер келелдергер беге республикаға, это условия норм. Ну такие тоже были. Торговые площадки дюхтели. Это условия. Где-то Мгардин, Гавагалывин, налоговая политика тоже преференция год дюхтели. Олгимала, и тем вартан Арангалан, Юретен Караман, бу хитимнер гитте тустах улеварен надо. Торговые сетимнер, он бу федеральный сетимнер бияха надо вар. Особенно кураторга, нехлене бу эльбах, нехлене эльбах хиргер дене дэм. Чоу, сэйна маны кэрсетэн бардахана бапорос биттэн биттақса негаревіце пыйтылар. Сэхумалан шететтін дехулу бұра бу гузарсвене дума ылымы соруктарын, соконларын бихи маны көрөмміт, бәйбіт регионар бұтыр хэпті бәйрін түбәспетін көрөмміт салғы әбетер көндірігі дек көхөп, әбетер ылыныгы дейін. Ану тұран бұлағына холуыры бігі бейлілер бітігер, кепсетер бітігер еті бұлт, хоконнырғар ұлар елар, тыл бітігер, өспетігер соконнар болуын, еті олақ бұтыр, жақ бітір сығырнақ соконнар, онны бігі қадар табығаға хоқ бағай, бігі айылға бітігер, бігі климат бітігер, мүнеттілік жеп бітігер дағыны. Етінлік соконнарының холуыры қанныгы бігі білігін ұлары итен национальный, он региональный компоненты на этим, не учитывает такая компонента, но это улогтох условия, он на улогтох туспа, особенность учетных тахти. Он манныктен билетивен. Хокон барла онголлан баран. Хоконун бир халыптах, россиян кен. Беге тусхоту холары боламыт, народ бұгытнан имебе, туспа күрлях холары бұгытнан. Бәбіт ғанавыт ұчөттаныңықтақ. Хокон барлы барабытылыстываға онны ил түмәнге тейір. Біленге хоконы құрылдылар дал баттар, қасты кәтчіктақ. Олығын болғаны республика әкәлбетін кәнеттен, бастақы ағы кәнеттен республика бәйтін көрлетін, национальный компонентатын, региональный компонентатын ұчөттүрге үләгітін. Беги депутаттар бүтінеңі, иккіс ағығы келдерес күқтақ. Оннық түгеннер балылар, білген правительство үлтімен ғударсыны дума депутаттарын күтті бет үксі үлілі ғорыр. Қол ғор национальный компоненты, региональный компоненты особенность учеттан батақ болылағына, оны чөпчілігі үлі барбап отақ. Оча қол ғоры бұл федеральный сокон көңілләбәт ден бұхабатчадын кіберті болды бады? Итинне үлелек қанады олдағы дейді? Итинне регион туғын учеттанар. Той тақыны географический бұл төттүр. Географический регион қанынағы тара. Бұлттың қаған ұқтары, қаған көтен келері әме арас болды. Ол ең болдағыны итиннік күйіқ берілдер қолығы. Айылға қырыстығылы министерінің оларды құны ең күтті көпсеттіққа бұл экологияға, айылға қырыстығылығы сығыннақ ұйтығынан қандер үші байтық бөлімін, олықтық байтық бұхарын белдік күні тұта өйдер болады жүгінде білеген бұл тағымғалар оңын беге айылға бұт қырысты бұлдар, қолығыра тоқ үлінді дауды. Білеген сүрін қайысқа ирбет тоңу. Білін кавычка болды, ирәр болдан тұғыт. Оның көмескүйірге олған ғудасына политика үйтілдір.
Буманна республика Кагулян, бастага хоконул бэппэт, Владимир Михайлович Прокопьев тах, улэлэ хэннэр, ол хокомут билигин федеральны булан турах. Идбэт тонго уэрэтиге станциялар постоянно мониторинг улэга китдэ, билигин геотехнической мониторинг кайсхата күйгүрүхтэх. Улата ирбэт тонго уллутугар тутулар, линейный объекттар, онна бу бағаналар эчейлдер. Ол хэм болланы, оны көмескүйгі нухарыстызгі туспа білін хөптө хэме берелер ұлылықтақтыр, олы бұра денетемен. Ите ирбет тон ирерінен сплошной рубканы бапсуққа ден, ите хөптө тұрысу, ол хэм болла лисағазайсыны регламеннар үсті көрілліқтырын хөп. Ите қайысқаға үлі барын хөп. Отчёте улахан билеген кердилер була туралы легенден кепсетиге көңүлдөй хок кердилер дебетерин кердий болбат. Вырубка, промышленная вырубка бабулах. Эн билим промышленная вырубканы отдохона чагына ки либо метерлите холовная петенска сразу тардылдан. Оюр художество бая. Лесниктер оюру тыны бидди маганын учёт турулар лесничество. Икки тийти кеттиң даганы эпитнеске тардылдан. Ол ин оюр контролла хок кеддерлер промышленная вырубка урулларден ити сыйгай дебил. Каз бидди дилянага учетный лесничество лесниктер баллар эпитилдер онна учетту урулар. Ол ин промышленная вырубканы ытар восточно-сибирской мезлотной регион бабулах. Оттон амма өттө хайдага итинне итин олох дон итинне билген эми эки хэбге хайдыган олурлар. Кимер холобура кердебеттер дир, кимер керделлер дин итинне би баарын берек кара хайдага. Итинне хастада баарын бере деп отун, билен даныме беребин. Амма эбебит бес уугунан устар. Өлөхме? Алдан амма чурапчы татты. Амма бит үйәтәрдіде, өлі өкме оның алдан өтті, ұраты қарыстаны ғиддер. Бұ системаны 6-7 сылырға Дмитрий Дмитриевич Савинаптақ, Сидаркевичтақ, Ольга Сидаркевичтақ тұрсаннар, ол системаны олықта ұттыры. Мұндырчу, Кырбықан, үйә амма, өлі өкме заповедніға. Ән онның маға кәрдектер кирер бірауымығы. Олықтақ та кенегілдер бәттір. Ұраты қарыстаны әйдер. Бұл турда кейін оқ. Маскәддерін тем болу болуақ. Ол ең болуына бе ағата барыстар бұт өбігілер бет аммай бә қарыста болуақ болуын ден үйәт ардыйтын ұраты қарыстаны херінен ұзы қачықтан орылыр. Қағайстыңдай жайыны, кейі үләтін, маскәрдейтін, сүйгейтейтін, онна да атын қайысқаннан жарықтанның ұраты қарыстандар хеддері қатшықтығылар. Атын режим, атын форма қатшықты алады. Ол ең оның режим ауырынның үйе тардыйты білім барды қатшықтақ. Ете айдан тақсы сері алданскай лесничество. Томоскай участок тек қағып. Ол қолыр публичный кадастровый карта көддіққыны, онна да лесі хазайсының регламентар документарды көддіққыны. Өріс водахранный, нерестахранный кетчіге зона табуатақ. Эксплуатационный ойуддарден лесничество, онна лесхоз регламентары, лесной кодекс онны орбуд. Ол Сахамин орбуд, Сахамин атылавыд тем ботақ. Ану оллағына түгой дөққанады. Аукционна система федеральный. Любой кеге уйбану бетіріп, сидіріп, бир кубу, он кубу, сүз кубу ойур кодук пиломатериал улан бардагына бу федеральный аукционный площадкага кирен аукционга кыттан атылар. Ким кыттары көстөбөт, кандай лоттор баалары көстөлөр, ол эми болгону общий доступ. Итенник ол бийдилен кие катылуулар ден оңдук сыйгай деп. Ол браво тугандар Хақы әлігер тұғыншаннан жон мас-мастанан оттыққа
тутуга, тыгайство тыр, онно урбаны гетер, лесозаготовка быгытнан, ороннор, лес эгоистка отчетананнар, поштучно отчетнулар. Магы тугага народ хайство тыр, кигибайтын туга тыр тахар горулар. Кытайга тахаран атылаган ден, вообще бабулах, блинге, кемне. Олгин боллагына итинне лесхоз үләйттере, лесчество үләйттере, жонга хырдатар үләне, күске үтектарынады. Хөп, ол сахамин, бабар сахамин ойура тылыр ден сыйгайды бүл. Мен ол аукционны площадка достуында ол. Аны бұд ете оттық тенгетін ағардынсы, қолу өрімен етін әліктерінің әттен күрдіқ біне, че бұға бұрылан бұлырын қатыстырғы ғырттақ біне бір сүрін күхалғалар бұ оттық маға аттын әлік аттығыр қоқ болды ден. Барды болған ділянелер ола қырақ, онында ме білі техника қырғы ден. Қолу өрі ете оттық мас күхалғатын бағарыға қайдық сол бар. Етіне қастық айысқа бар. Қолу өр алдан ұлығын еттің. Алдан улухун аттынан сила Сибири ден федеральный газопровод агар. Президент гордага бар. Социальная газификация населённый пункт аттын. Улата газ ситиме агар боллагана дён оттугар гагы тоқ бар качыгы хоқубурга үлө барыктак. Ол федеральный иддебил, федеральный үй качыгырлар, он региональный. Оны қолығыр төхе чуғаған ұрағын білген әтәлтке құқ, но әтендік түгендерге. Олықтуақ бұлас, жоны оттығына қайчығыға үләнігі тұқтақ. Либо газовы әтемінген қолбағынға, либо альтернативнай оттығағыларға. Чоқ болуын өп, біркет болуын өп. Либо отай деляны чуғанан құқ болуғана, атын ұрағын деляны ғарға, жоны заготовкалауыт оттығын ағаларға. Көмі ұлықтақ. Итіне ұрайынағы бұлас, онына ұлықтақ бұлас тұры ұлыр ұлықтақ. Негелекке кәлға бар болдағаны ол бір күргімінен бағыр ұлықтақ, онына үлі бар ұлықтақ. Дебу республика күнін көрсәр олар бұд, мұсыстыр сөббәт түскөнде бияқа білеген солтата ғылай үрден егер, бұ екі ғылағаты сүйіс ұлақ үбілігі көрсөйіп біт, ендегінен бұ ойынысқа сүйіс ұлақ бұлағына әбетер күсікөлі құлықсөй сақын телегенсиетігір сұрға, еті бияқа қайдары бұ бір үйеке мегер олар бұтығар, маңның сол бұтын солауы бұт артық бұның әрі бұ күрдік әтіп, білеген бұ анығы баласқанды қайдар кемге, бұ маңның барыта тағымыт үрден олар кеметі, аны сүйіс кеме, аны кәлер кеме қайдақ ұрыңалық бұты, енді тоқ сұрықтар бетір ұрықтақ бұты, республика үрін айдықтығыр. Әте, ақтау бұт, ағата барыстар бұт, бәлі өктір бұт. Кеннер өте көр бұттір, республика қайдықтаған, қайдық тетіміне олық кәліқтіған. Кеннер құрый бұттары, ай бұттары, әппеттері олыққа кәлі оны келді дегі, кей соғыр. Айунская, Кулаковская, эти барлла бұттары. Олық бұттар бар, темірхол бар, көтерал бар, интернет етіме кәлі, хевес бар. Эти үддәк көрілді, өте көрілді. Бігі жон үддәк мұдырай қайдығыр. Мудрай он философский белюхок тюкерляк. Блинге олоко уже буе хюльбет от дюсула. Бастаки че первите яка. Хэп. Олим боллана беги литерата дарбыт, апта дарбыт, а им не нан директанар дёмы тергевит. Саңа апта дар, хана белюхок тер. Ити кепсети тюмегунен. Айымниларың орын, ендеке бітін барылған, хақан орылды қайдық қайдықтағын, туық үңірі көйтірін. Қайдық бұ үңірілері түмсөйлі ақтек, елі қайдеттері әңі ақтек, жағынықты ақпытын арыңалыр. Айымнилар онына көрілер, надалар. Жон әрге өйір, өйдір. Оның жонлар бағылар, аттығытығыр. Септүндіктері жөнде. Вот, ол ем болланы, оны ме істі көрі әдекті ақпыт. Онтан анығылы әтер боллақына білген ете стратегический сессиеден қайысқанынан үлгідділер, онта те өпті өк. Омықты өтті қына форсайт сессиеден, предвидеть будущеден. Әні 10, 15, 30, 5 сыл еннен өті көрі өңгін, ол үңірілергер әпеттерге
тох улетлыхтан, то джай барыхтан, джон уйлгата хайда белем булухтан, онно уле барыхтах. Олим боллана билген олохтетим хөддәх түген, түрген дик көп. Иддебил даны кытанах өссө түргетәде. Хөп, глобализация бара тор булды. Олим болла бияка мудра дөннөр нәһәл бахтар, бу җәмәт тәргәбит этиләрен истән республиканы төрттәбит белһөк тәрбит этиләрен билинге көлүгә уран. Келәр биен сулга, келәр бу үйәгә Сахар республика тахайдах, хайдах, тахан, хайдах, петтахих, тахан, хайдах, уляни, тахан, тахан, буковар, билингеттен, армалых, тахан, надо. А так, Сахар республика тахайдах, кескиллях, джонна херге теда валлар, уйти джонна херге, белям джонна валлар, билин джонна, уйюн, ханата, уйдан, уйдете. Анда идут атахамга, петтахер, тулибилер, уйю, хананы, идяджават. Олгин бу бүтүн ана бүтүн түмен бу ыңгырларга глобализация үгәнгәр эпеттергә түмсүлләр хулын итергә белән булып тына. Бихи кирәпдин кытты бу көннәргә Валентин Иван Матвенкага Азия оглыры оннылары бихи федеральны тамга өсен роттер кырларына тамга бу хал булдыга лихтәк биткән эттиң диген үрттиң шуга исәнен дәтеннән абылыгын күстә хулын итәҗәбут аны ханны үрәнгә итәҗәр дитем беләбин Bu ondan anamı demeye Moskva'ya geldi bu lahmeti. De sonuçlarını şattın nörotter ikardıların ağı sıhığına harı dirine bekke aray bu Azio oğulları ugar kiyerdek bitne onu tümü kurduk. İtinlik terehinler bolallara, bir Respublika bize bolallara Sultan'ı hadde kuralım. Sergey Viktorovich Lavrov kalem var bıta. Tas öptülerge sıhığındaki ministre. Barinov, национальная онна миграционная политика департаментен алаячыта. Буманна сенат аддар Валентина Ивановна Тюмен кинергитта агас кепседи дахсуда. Бу бола турар балысканнах кемге кайда кайда бут сыгынна гыбыт кайдах болар иде. Сергей Викторович чөп-чөп биде. Лавров эти да опытный политик Россия бу андойдон гытта кепседи итен үлетин кини төмөктөн ыйтан. Билинге кайсы бут глобальный восток, он глобальный югтен. Холор Евросоюз гетта, холбохта штаттар гетта билген сыйгамытатын санкционная политика сөкүлде. Россияны качакты момакты атылдылар. Но биге эпепит симметрично үле бара турыз. Ол ген болланы билген хударство быгытынан, субъект быгытынан бу илени гетта, соруну гетта үле бит көйлөктөх. Бу черчетинен Сахар Республикатыгар бу ыйтылдар Азия оғылыры оңню. Хамы хөптөх билинги политикага эпеттир жайевит. Бу юношеской олимпиада бит. Хүрбекке ходарства кыттар олар. Афганистан, Иран, Ирак, Сирия. Онна да атын ходарства олар. Кытай, Тайбея. Бу ата биге республика бит. Россия ыйтар. Тас дойдулар гытта сыйганна гытын политика тыгар эпетир. Олимпиадага бес спортсменнар бытын, командалар бытын, качакта бытырын кемигер. Үтчаты түмүүгө. Малай юношеской олимпиада итимин белбес формулировкам ыйтаган хамай хөп дейи. Эдер үтчат күрәктеген түмсен, спортка жолурун, сети хитин көрдөлүктөх. Бүгүн аны Валентинова анамна хүддөн астынна Сахар Республикатын кайгата билинги политикага һәм хүптөх жайына тирәни үтөрөттен билетет. Чыгар. Да. Сахар Муланович, басан тороттан бу маннык эпеттәх улахан үдүкүлэгэ борунгон бигине быз булан ыңрынгын кепсеп пикер лаханы мактана бут эсүдө ки кепсе тел рухур деге бит биттен бири ити үскен тахса нехер анан бонна бу улахан үрдүк догнас көр багасыл гедери бу догнан бул булады анан үрдүк ситилери республика хайдытын республика жонун харегетин олого нускас боларын тугулар ситиле хулыны бар ча лахан мактал алек мына чөкеп сети болду